Góðan daginn, þá erum við komin í kafla 6 sem eru list í lífi barna og barnamenning og þetta er ágætlega skemmtilegi kafli. Það er verið að tala um að byrja á því að tala um að í nútíma þjóðfélagi er lögð mikil áherslu á vitsmunalega þroska, oft á kostnað annars þroska. Og tilfinningalega þarfir barna að börn hafi þörf fyrir náin tilfinningalega og trúnaðartengsl við uppalendur sína. Og þessi mikla áhersla á vitsmunalega þáttin, það geti haft áhrif til dæmis á því að félagsþroski, tilfinningaþroski og siðgæðisþroski þroskist ekki eins vel eins og þessi ofur áhersla sem við erum með á greind og allt sem því fylgir. Börn hafa mjög ríka sköpunarþörf og talið er að frelsi og möguleikar til að skapa og leika að það stuðlega góðri geðheilsu barna. Þetta er það sem rannsóknir hafa verið að koma auga á. Uppeldisfræðingur að nafni R.W. Witkin fjallar í kringu 1950, þá var hann að tala um vandamál uppeldis í nútíma samfélagi og hann talar um ytri og innri heim mannsins. Að í ytri heiminum, það er efnisheimurinn sem heldur áfram að vera til hvort sem þú deyrði eða lifir, en svo er það þessi innri heimur. Það sem maðurinn er einn með tilfinningum sínum, hugsunum, skynjunum og draumum. Og við erum öll eitthvað tíma þar. Við erum eitthvað staðar þar sem að við þurfum að vera ein með sjálfum okkur. Og að því tæknivættari og flóknari sem efnisheimurinn er, því meiri hætt er á innri heimurinn fá ekki eðlilegt svigrúm og þroskaskilyrði. Og þetta er einmitt meira áberandi náttúrulega í dag heldur en 1950. Og leið til að aðstoða börn á þessari þroskabraut er að venja þau snemma við að taka þátt í listsköpun og kenna þeim að njóta lista á ýmsu formi. Guðný Guðbjörnsdóttir sem er prófessor í uppeldisfræði í HÍ, hún hefur allar til lagt mikla áherslu á að jafna möguleika allra barna til að njóta listar. Og hún segir að það er mjög mikilvægt að listir sé ekki enga eign barna sem eiga menningarlega sinnaða foreldra. Því það er ekkit öll börn sem búa því hvort sem að foreldrar hafi efni á því að sækja sýningar eða annað sem hafa bara hreinlega áhuga. Börn geta átt að sjá eigin umhverfi, stöðu sinn og tengslu við annað fólk í gegnum listir, fegurðarskyn barna þroskast við að fást við listsköpun, félagsþroskinn örvast við listir og skapandi starf og svo þessi sem er ekki minna mikilvæg að tilfinningaleg upplifun fæst í gegnum listir og þroskar þannig innra líf líka. Það er talað barnamenningu og hún er yfirleitt talin tvískipt. Í fyrsta lagi þá er það efni sem fullorðnir hafa samið og útbúið fyrir börn með þeirra þarfir. Það er til dæmis eins og leikir, barnabækur, brúðuleikhús og barnadansar og alls konar. En síðan er það sem börn skapa og gera sér og öðrum til gleði í leik og starfi. Það er líka barnamenning. Og börn er yfirleitt með frjó og hugmyndarík og fordómalaus í sköpun sinni. Og barnamenning er alltaf í beinu tengslu við það umhverfið að samfélag sem börn alast upp í. Þannig að barnamenning á Íslandi getur verið allt öðruvísi heldur en barnamenning til dæmis, já við þurfum ekki eins og fara svo langt eins og til Afríku, við getum bara að fara til Bandaríkjanna eða eitthvað álíka. Þetta er menningarheimurinn sem að maður býr í sem stjórnar hvernig tengslin eru. Sköpunarþörf og sköpunargleði barna breytist ekki þrátt fyrir að tímarnir hafi breyst. Í dag er barnamenning nokkuð hávaðsum og hefur annað yfirbragð en áður. Það er hljóðfæri og þau eiga að taka þátt í, til dæmis ef það er í sýningum, þá eru þau hvert til að taka þátt í sýningunum annað, það er gerðir hlutir sem þau eiga að fá að prófa. Og það er byrjað að meta listsköpun barna út frá nýjum forsendum. Það er fara að viðurkenna það að börn hugsa öðruvísi en fullorðnir og þau hafa allt annað gildis og verðmætamat. Og aukin áhugi á barnamenningu víða heim og þetta skiptir miklu máli. Og það er til dæmis opnar sýningar hér á Íslandi og það er barnamenningahátíð og annað og svo eru sýningar sem að stuðla bara beint inn á börn og áhugas við þeirra. Sköpunarhæfni og sköpunargáfa, það er deilt það hjá svona fræðimönnum hvort að allir eða hvort það sé bara fáur, hvort þetta sé sam mannlegur eiginleiki sem allir hafa, eða hvort þetta er sérhæfileiki sem fáir hafa. Bókin gengur út frá því sem sam mannlegum þætti. Guilford var með í kringu 1950, þá var hann með
sem sagt skipti hann greindar þáttum í 120 mismunandi þætti. Og í framhald af því var þessu skipti í tvennt, annars vegar aðhverf hugsun að leita að einu, þetta hérna í miðunni, hérna, að leita einu réttu svari eða lausn og svo sundurhverf hugsun þar sem stungið upp á mörgum mismunandi lausnum eða svörum. Og það talað en menn ekki sammála því, hvort að sundurhverf hugsun sé það sama og sköpunarhæfni. En eins og ég segi, menn er ekki sammála það, þetta ein skoðun. Og sköpun allt sem maðurinn býr til eða það bara það sem nýtt fyrir mannkynið í heild? Maslow í hópnum sem segir að það sé í rauninni það sem nýtt, það sé þetta, og hann bendir á Mozart til stundis, að það sé afburðahæfni og það ekki það sama og þegar hinn venjulegi maður með einhvers konar tjáningu, einhvers konar sjálfstjáningu. Þannig að þetta sé ekki svona einfalt. Sköpun, að maður geti ekki litið bara á sköpun sem einfalt ferli sem allir búi yfir. Á blaðsíðu 129 eru talin upp hérna alveg rosamörg persónu einkenni þeirra sem hafa skara fram úr í listum og vísindum. Og ég seti þetta nú meira sem til gamans. Að greindin tölvert yfir meðalagi, þau eru hugmyndarík, þau hafa mikið innsægi, sjá oft óvænt hengsla milli óskildra hluta eða hugmynda, hafa sjálfstæða dómgreind, eru opin fyrir nýri reynslu, eru efagjarnir, eru ekki einstrengislegir, eiga gott með að þola óvissu, hafa fjöld áhugamála, eru hrifnæmir fagurkerar, eru vinnusamir og viljasterkir, hafa meira gaman af flóknum viðfangsefnum en einföldum. Svo má alltaf deilum hvort að þetta eigi við hérna afburðalistamenn eða ekki. Og gaman kannski að ræða það. Sköpunarferli sjálft talað það að blaðsi 129 til 130 og þar skiptaði sköpunarferlinu í stig. Það í fyrsta lagi undirbúningurinn að safna saman alls konar upplýsingum og kanna tilgátur og bera þær saman. Síðan það meðgöngutíminn þar sem undir meðutundin vinnur á sama hátt og meðutundin vann á undirbúningstíðinu. Hugljómun. Suma dreymir lausnina eða þeir fá allt inn lausnina fram í hugann þegar þeir eru eitthvað allt annað að sýsla. Og síðan það framkvæmdin, að prófa og yfirfæra lausnina, gangu skuggum og hugljóminn standist próf raunveruleikans. Og þannig fær verkið ytri búninga eða birtingarhátt. Og þannig eru sem sagt verið að gera tilraun til þess að setja þetta niður í ákveði ferli. Og eins og áður má alltaf deilum hvort að við séum sammála þessum stigum eða ekki. En ég ætla að stoppa hér.